Dzień dobry Państwu, witamy tych, którzy nas oglądają, witamy także tych, którzy śledzą nasze spotkanie na miejscu w Kaszubskim Forum Kultury w Gdyni. Kontynuujemy nasz cykl, który rozpoczęliśmy tydzień temu. Tydzień temu w tym miejscu odbyliśmy spotkanie z dyrektorem Muzeum Wejherowskiego z Tomaszem Fopkę. Mówiliśmy o związkach Gdyni, Wejherowa, a także o współpracy z Wejherowskim Muzeum. Dzisiaj gościmy panią Barbarę Konkol, dyrektor Muzeum Kaszubskiego w Kartuzach. No i to drugi nasz najważniejszy partner, jeżeli mówimy o Kaszubskim Forum Kultury, o jego działalności, to od kilku lat ta współpraca mocno trwa, ale żeby tą współpracę bardziej zrozumieć, to myślę, że trzeba krótkie wprowadzenie historyczne, bo Gdynia i Kartuzy bardzo mocno połączone, kiedyś historycznie. Jak ktoś zna historię, to wie, że w pewnym sensie to te Kartuzy były nad Gdynią, dawne zakony. No i też jak spacerujemy Gdynią, to droga, o której dzisiaj już myślę, że niewiele osób wie, znają ją regionaliści gdyńscy, kaszubscy. Pańska droga, która jest przedłużeniem ulicy Wolności, właśnie te ryby z Gdyni kiedyś do tego zakonu kartuskiego właśnie tą pańską drogą jechały. A jeżeli mówimy o samym Muzeum Kaszubskim w Kartuzach, no to z pewnością Gdynię i Kartuzy bardzo mocno łączy postać Franciszka Tredera. W pewnym sensie można go nazwać ojcem założycielem, kiedyś filarem, osobą, dzięki której ta bardzo ciekawa placówka w Kartuzach powstała. Część życia spędził w Gdyni, no ale też w 1980 roku, kiedy przeszedł na drugą stronę, to spoczął właśnie na naszym witomińskim cmentarzu. No i spotykamy się co jakiś czas właśnie wspólnie z panią dyrektor, z pracownikami, jak są rocznice związane z Franciszkiem Trederem. Zresztą co ciekawe, też do dzisiaj mieszka bardzo bliska rodzina, syn Franciszka Tredera w Gdyni, więc nam się tutaj te drogi łączą. No i też trzeba by powiedzieć o przedsięwzięciach, które realizowaliśmy w ostatnich latach wspólnie z Muzeum Kaszubskim. Jak mówimy w ogóle o Muzeum Kaszubskim, to trzeba powiedzieć, że ostatnie kilka lat to jest wspaniałe odrodzenie tej placówki pod rządami pani dyrektor. Kto jeździ do Kartuz, to ma okazję śledzić. Bardzo mocno polecam ulica Kościerska 1 w Kartuzach. Od niedawna pięknie wyremontowane, nowe pomieszczenia, nowe sale, na których się dużo dzieje. Jak mówimy o tej sali, to przypominam sobie dosłownie kilka tygodni temu piękna wystawa Kaszubskiej Złotnicy i to też nasz wspólny projekt realizowany właśnie przez Kaszubskie Forum Kultury i Muzeum Kaszubskie, ale także wiele innych przedsięwzięć. Kiedyś, kilka lat temu wydaliśmy tutaj bajki gdyńskie jako forum, później jakby na kanwie tego projektu też bajki kartuskie, też wspólne wystawy związane z Franciszkiem Trederem, wystawy związane z Gdynią. Ja też miałem jako prezes Zrzeszenia, prezes Kaszubskiego Forum Kultury okazję gościć w muzeum. To są zawsze bardzo miłe spotkania. No i bardzo mocno kibicujemy jako gdynianie, trzymamy kciuki za działalność muzeum. Wierzymy, że będzie się ono dalej tak ciekawie rozwijać. Na pewno jeszcze wiele dróg przed Wami w Kartuzach. A oprócz tej współpracy na pewno będziemy chcieli dzisiaj podczas tego spotkania opowiedzieć o ważnej kwestii dla nas, dla Kaszubskiego Forum Kultury. Tutaj blisko nas znajduje się piękny księgozbiór kaszubsko-pomorski, jeden z najbogatszych księgozbiorów w skali całego Pomorza, a Kaszubskie Muzeum z Kartuz prowadzi także działalność wydawniczą i całkiem niedawno bardzo ciekawe dwie publikacje, tłumaczenie baśni braci Grimm, Brawandę, tłumaczenia na język kaszubski oczywiście i podobnie też legendy, bajki Teodory Kropidłowskiej. I też taka ciekawa sprawa, myślę, że po rozmowie z panią dyrektor, którą poprowadzi Dariusz Majkowski, będziemy mieli też okazję usłyszeć, jak wspominałem, książka Teodory Kropidłowskiej, a 3 legendy przedstawi nam Magdalena Kropidłowska. To akurat jest zbieżność nazwisk, natomiast Magdalena Kropidłowska, piękny głos, najpiękniejszy głos Kaszub, części Państwa znana na pewno niegdyś z Radia Gdańsk, ale też znana z różnego typu projektów, które realizowała z Kaszubskim Forum Kultury, z Gdyńskim Oddziałem Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, ale także z wieloma innymi podmiotami związanymi z Kaszubszczyzną tak naprawdę na przestrzeni ostatniej dekady, myślę. Więc to wszystko dzisiaj przed nami. Ja już nie przedłużam, oddaję
głos pani dyrektor i oddaję głos mojemu koledze Darkowi Majkowskiemu. Dziękujemy. Dzień dobry Państwu, witam wszystkich, którzy są dzisiaj z nami w Kaszubskim Forum Kultury. Witam wszystkich, którzy nas oglądają, słuchają. No i przede wszystkim witam Panią Dyrektor Barbarę Konkol, Dyrektor Muzeum Kaszubskiego w Kartuzach. Witam również Państwa bardzo serdecznie. Pan Prezes Andrzej Busler wspominał o tym, że ta współpraca między Gdynią, Kartuzami, zwłaszcza między Kaszubskim Forum Kultury a Muzeum Kaszubskim ma już długie tradycje. Wspominał o tym, że Muzeum Kaszubskie w Kartuzach rzeczywiście prowadzi ostatnio wytężoną działalność, sporo się dzieje. Mnie, szczerze mówiąc, najbardziej zawsze interesują te sprawy wydawnicze, zwłaszcza wydawnictwa w języku kaszubskim, a tych akurat nie brak u Was ostatnio i chciałbym, żebyśmy do tego przeszli. Pan Andrzej już pokazywał dwie książki, które ostatnio się u Was ukazały. No właśnie, Brawandy Bracy Grimm, może od tego zaczniemy. Jak w ogóle to się stało, że Muzeum Kaszubskie w Kartuzach wydaje taką klasykę światowej literatury? Stało się tak dlatego, że w 2020 roku zadzwoniła do mnie pani Irena Hirsch i zaprosiła mnie do swojego domu. I kiedy się u niej pojawiłam, to powiedziała: no dziecinko, tu jest taka szafa, a tam w tej szafie niebieska teczka z żółtymi misiami. Podejdź do kochana i wyciągnij i zobacz, co jest. No i kiedy rzeczywiście ja posłuchałam, teczkę wyciągnęłam i przeglądaliśmy to i to było ponad 66 baśni, przetłumaczonych właśnie baśni Grimm na język kaszubski. No i pani Irena mówiła, że jest jej ogromnym marzeniem, ażeby ukazały się one w formie publikacji. No i szuka partnera, który pomógłby w wydaniu takich właśnie baśni. I ja powiedziałam, że jak najbardziej Muzeum Kaszubskie włączyłoby się do tego projektu, jeśli pani Irena nikogo nie znajdzie i postaram się poszukać środki finansowe. Pani Irena do mnie mówi: łe, to sobie proszę nie martwić, detków mam full. A to jest akurat najmniejszy kłopot i najmniejszy problem. No i ja powiedziałam, że rzeczywiście bardzo chętnie do tego przystąpimy, natomiast potem jakoś tak się zdarzyło, że było bardzo wiele też osób chętnych, które chciały też ten projekt zrealizować. No i ja stwierdziłam, że skoro to są osoby, które chciałyby się tego podjąć, to usunę się na plan dalszy. Ale po jakimś czasie pani Irena ponownie zadzwoniła i poprosiła, że chciałaby powrócić do tego, żeby właśnie baśnie wydać. No i tak potem ta współpraca w 2020 roku, już pod koniec listopada nastąpiła i zaczęliśmy współpracować i ta współpraca, muszę Państwu powiedzieć, układała się też bardzo pomyślnie i wspaniale też dzięki pomocy pana Darka Majkowskiego, który te wszystkie teksty nie tylko dokonał korekty, ale też pomógł sfinalizować też tą publikację. I wybieraliśmy baśnie, dlatego że nie było to łatwe i proste, bo pani Irena nie pamiętała, na podstawie jakiej książki dokonała przekładu. Więc szukaliśmy w Bibliotece Kartuskiej, która to z książek była. I akurat ta książka, która służyła pani Irenie właśnie do przekładu, no to niestety już została wycofana z biblioteki. I prawie że na makulaturze znalazła się do spalenia, ponieważ kilka kartek już nie miała i czytelnicy narzekali, że nie można tej książki rzeczywiście skorzystać, ponieważ niektóre baśnie się urywają i nie ma tych stron. To jest ogromna też pomoc ze strony właśnie pani z Miejskiej Powiatowej Biblioteki w Kartuzach, które zaczęły tą książkę szukać, gdzieś tam odnalazły w piwnicy i okazało się, że właśnie to jest ta książka, bo były tam również odręczne zapiski po kaszubsku pani Ireny Hirsch. No w ten sposób udało się właśnie dotrzeć do tego źródła, na podstawie którego tłumaczyła. Co tylko jeszcze dodam, że baśnie ukazywały się od 1997 roku do 2007 w Gazecie Kartuskiej. I pani Irena też miała trudne zadanie, bo ostatnia strona, okładka, miała niewiele miejsca i trzeba było czasami obszerne baśnie braci Grimm streścić w jakąś taką formę, gdzie tam tylko tyle jej dano miejsca na to, żeby właśnie taki tekst się znalazł. No to prawda, ja rzeczywiście miałem czasami problem, się zastanawiałem, co tu się dzieje, że oryginał idzie tak, a tu są jakieś zmiany w kaszubskiej wersji, no ale wynikało to właśnie z tego. Natomiast całość wydaje się być naprawdę bardzo interesującą propozycją. Tego jeszcze nie mieliśmy, jakieś tłumaczenia baśni braci Grimm oczywiście już były, ale to były pojedyncze baśnie. Tutaj mamy natomiast cały zbiór ciekawych utworów.
No ja pamiętam taki strach, pani dyrektor, czy nam się uda negocjacje dobrze z tłumaczką przeprowadzić, bo też jakieś poprawki oprócz korekty samej pisowni, no to niektóre słowa, które już dzisiaj są archaiczne albo pewnie już były nawet w momencie, kiedy to tłumaczenie się dokonywało, bo to u nas mocno oparte między innymi na słowniku Jana Trepczyka. No ale okazało się, że te obawy były jakieś chyba nieuzasadnione. Pani Irena Hirsch dobrze się z nią współpracowała. Bardzo, bardzo. I jedyna uwaga była pani Ireny taka, żeby było w książce, że jest Irena Hirszowu, a nie Irena Hirsch. Tak, to była taka uwaga odnośnie imienia i nazwiska, dlatego że ona rzeczywiście podkreśla tą swoją tożsamość kaszubską, ale też posługuje się właśnie imieniem i nazwiskiem po kaszubsku. I tak oczywiście rozumiem, że muzeum zgodziło się na to, tak. aby tak zostało. No, książka oprócz tego, że ma ciekawe opowiadania, jest też, myślę, w bardzo interesujący sposób wydana. Już zaskakujący jest sam format, taki w kwadracie chyba, jeśli mnie wzrok nie myli. To rzadko tak się wydaje książki, ale ostatnio widzę, to modne w kartuzach się stało. Tak, to dlatego, że my też widzieliśmy taką inną publikację i ja zasugerowałam panu Jarkowi Alwartowi, chciałabym, żeby one były w takim formacie, bo też jeszcze dodam, że wydawnictwo Region jest też koedytorem tej publikacji. Natomiast jeśli chodzi o ilustrację, to wykonała je Magdalena Olbryś-Barganowska i myślę, że to udało się też w taki dosyć dobry sposób, dlatego, że one są tak bardzo pozytywne, są wesołe i radosne, a baśnie braci Grimm czasami potrafią być mroczne i niektóre rzeczywiście też są w tej publikacji. Ale szata graficzna też oczywiście to też jest ważne, bo to pierwsze co patrzymy, książkę bierzemy do ręki, to czy jest właśnie ładnie wydana, czy ma ładne ilustracje i potem oczywiście treść. Ja polecam w ogóle czytać te Brawandy bracy Grimm jako taki pierwszy tom po kaszubsku, a potem wziąć bajarz kaszubski do ręki i zobaczyć, jak w bajkach kaszubskich, jakie motywy się powtarzają, ale też jak twórcze Kaszubi to rozwijają, bo to czasami się zarzuca, że te baśnie kaszubskie są jakoś oparte na braciach Grimm. No niekoniecznie. Oni spisywali też bajki, które były gdzieś w całej Europie pewnie popularne, a te wątki kaszubskie są często inne. I kaszubskie bajki są jeszcze mroczniejsze. Przy nich właśnie braci Grimm to są naprawdę dla małych dzieciaków. Więc warto to w ten sposób wykorzystać. Interpretować oczywiście. Pani dyrektor, właśnie, bracia Grimm to jest jedno, ale oprócz tego kolejna książka, którą wydaliście, tutaj pozwolę sobie przestawić teraz kolejność. Kropidłowska opowiada, legendy kaszubsko-pomorskie, w wersji kaszubskiej Kropidłowską opowiedy, kaszubsko-pomorskie legendy. Znowu w kwadracie, natomiast tu oprócz tego się bardziej zdecydowanie niż ten kwadrat jest ważne w ogóle, że ukazała się taka publikacja pani Kropidłowskiej, która z kartuzami bardzo mocno związana. Szczerze mówiąc nie pamiętam, czy coś do tej pory w ogóle się ukazywało, przynajmniej w kartuzach, chyba nie. Nie. Natomiast jeszcze wracając do tego kwadratu, to akurat ten format był propozycją i pomysłem Gracjany Potrekus. Ona też przyniosła mi w prezencie pewną publikację i właśnie takiego formatu i ona była jakby inspiracją. Natomiast rzeczywiście Teodora Kropidłowska była znana w okresie międzywojennym i o ile tutaj dwie panie obie pisały do Gazety Kartuskiej, to jest to, jeśli chodzi o Teodorę Kropidłowską, to zmarła w 1931 roku. Irena Hirsch urodziła się w 1933. Można powiedzieć, jakby kontynuowała, natomiast niekoniecznie może myśli i idee Kropidłowskiej, bo Kropidłowska była bardzo osadzona w takim duchu patriotycznym, w domu polskim wychowywana i tutaj jeśli się przeczyta te jej legendy, to naprawdę można też dostrzec nie tylko inspirację testamentem, czyli Pismem Świętym, szczególnie Starego Testamentu, ale oprócz tego też takimi ideami nurtu pozytywistycznego i romantycznego. I chcieliśmy wydać te legendy, dlatego że otrzymaliśmy je od pana Edmunda Kamińskiego. Pan Edmund Kamiński, myślę, że Państwu postać znana. To właśnie swoją drogą bardzo ciekawa historia, prawda? Że tak. W jaki sposób trafiły te materiały, właściwie spuścizna po Teodorze Kropidłowskiej do pana Kamińskiego, gdyby mogła Pani to właśnie przybliżyć, jak to się stało. Tak, pan Edmund Kamiński powiedział, że to jest niepisana wola jego matki, Klary Górskiej, która była sekretarką w Starostwie Powiatowym w Kartuzach, działała w Stowarzyszeniu Dzieci Marii. To stowarzyszenie działało w Kartuzach, a prezeską była właśnie Teodora Kropidłowska. Natomiast oprócz tego była stenotypistką Teodory Kropidłowskiej, przepisywała jej wszystkie teksty z rękopisów, a
muszę Państwu powiedzieć, że nie miała na pewno łatwego zadania, bo sami mieliśmy niejednokrotnie problem z rozczytaniem rękopisu Teodory Kropidłowskiej i te rękopisy, zbiory rękopiśmienne, zbiory też napisane też na maszynie, jak również prasę, głównie Wierusa Pomorskiego, w którym publikowała swoją prozę, to przekazał nam pan Edmund Kamiński. Pan Edmund Kamiński zobowiązał nas do tego, żebyśmy postawili nowy nagrobek Teodory Kropidłowskiej, a w zamian za to podarował część spuścizny, dlatego że bardzo dużo też utworów Teodory Kropidłowskiej znajduje się w zbiorach Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie i niektóre rzeczy zdeponowane zostały w domu pana Edmunda Kamińskiego, a kolekcja też ciekawą historię ma z tego względu, że pan Edmund Kamiński, jak opowiadał, zresztą ta historia znajduje się tutaj w tej książce, że tworzył Klub Inteligencji Kaszubskiej w Kartuzach w 1958 roku i chciał stworzyć książnicę, która by zbierała bibliotekę, przede wszystkim prasę kaszubsko-pomorską. I jego matka powiedziała, że właśnie bardzo dużą część utworów w języku kaszubskim, języku polskim, ale dotyczącą Kaszub posiadała Teodora Kropidłowska. No i tak pan Edmund Kamiński zaczął szukać spadkobierców tej spuścizny, no i dotarł do Anny Suszek, jak również do wychowanicy, czyli Marii Grzenia. Okazało się, że one mieszkały w Toruniu, z Torunia przeprowadziły się do Gdańska Wrzeszcza, no i tam praktycznie wszystko zostało spalone. I proszę sobie wyobrazić, że bardzo dużo skrzynek właśnie różnych wierszy, poematów, dramatów, bo też pisała dramaty, znajduje się w kotłowni, dużo skrzynek i te dokumenty służyły na rozpałkę. Na szczęście pan Edmund jeszcze w porę zdążył do tego domu dotrzeć i część udało mu się odzyskać, zakupić, no i w ten sposób właśnie one trafiły do niego też do domu. No i po jakimś czasie właśnie przekazał je w 2019 albo 2018 roku do zbiorów Muzeum Kaszubskiego w Kartuzach. Bardzo dużo jest właśnie zbiorów takich rękopiśmiennych, ale też dużo jest właśnie prasy. Między innymi też ona napisała 2 przewodniki i one zostały wydane w 1924 roku. Przewodnik po Kartuzach i przewodnik po klasztorze Kartuzów. Mówiło się swego czasu w ogóle, że Teodora Kropidłowska to taka kaszubska konopnicka. No, może trochę na wyrost, ale rzeczywiście a propos takiego pozytywistycznego, patriotycznego ducha, to rzeczywiście tutaj znajdziemy. No, rzeczywiście widać, że ona bardzo tak propolsko była nastawiona. Nawet krzyżakom kazała kontusze zakładać w swoich tekstach. Natomiast tutaj w tej publikacji waszej to są przede wszystkim legendy. Ona pisała oczywiście różnego rodzaju utwory, ale tutaj skupiliście się przede wszystkim na legendach. No i to na legendach nie tylko, ale głównie związanych z Kartuzami i powiatem kartuzskim, tym przedwojennym jeszcze, no bo mamy na przykład Parchowo, które dzisiaj już jest w powiecie bytowskim. Tak, ja muszę powiedzieć, że ta legenda bardzo wzbudza duże zainteresowanie w Bytowie i właśnie kurier bytowski zwrócił się też do naszego muzeum o to, czy mógłby ją opublikować. My oczywiście się zgodziliśmy, bo to też świetna promocja. Jej też, nie tylko naszego wydawnictwa, ale też i jej oczywiście działalności, ale tego, co pisała i jak pisała. Ten język jest oczywiście przestarzały. Myśmy starali się go zachować. Te utwory są pisane 100 lat temu, więc myślę, że jak Państwo sięgniecie do tej publikacji, to po prostu też można jakby obcować jakby z klimatem tamtego czasu i też tego myślenia Teodory Kropidłowskiej. Pan Edmund Kamiński na przykład powiedział, że ona bardzo często chodziła wieczorami po cmentarzu i jakby tam szukała natchnienia. Więc dużo jest... Specyficzne miejsce na natchnienie, trzeba przyznać. Otóż to. Natomiast te niektóre utwory na przykład rzeczywiście są bardzo inspirowane Pismem Świętym i na przykład jak jest jedna z legend bez tytułu, która akcja rozgrywa się pod Chojnicami, to rzeczywiście można jakby przyrównać do Sodomy i Gomory.
Także tak, te utwory są, zresztą te legendy są bardzo różnorodne, natomiast na pewno zawsze tam jest morał, jest to, że ona stoi na straży biednych, pokornych, skromnych i oczywiście uczciwych ludzi, a gani szlachtę, która wykorzystuje gdzieś tam biednych chłopów kaszubskich i ona tak bardzo to podkreśla. I rzeczywiście to się tam dzieje. No i jest też wyraźny taki narodowościowy, bym powiedział, też podział, że właśnie są dobrzy Kaszubi, dobrzy Polacy, którzy tutaj walczą ze złymi Niemcami, Krzyżakami i tak dalej. Tak jasno określony jest wróg. Tak, jest tutaj, świat jest czarno-biały dosyć pod tym względem. Tak, ale to I nie ma wielokulturowości u niej, to na pewno. Ale myślę, że to do legend akurat świetnie pasuje i to też jest cenna sprawa. No i warto też podkreślić, że książka jest dwujęzyczna, co zawsze cieszy, bo mamy kolejne utwory, które możemy czytać po kaszubsku, a jeśli ktoś chce się uczyć języka kaszubskiego, no to zawsze jest też właśnie taka możliwość, że może sobie czytać i porównywać, a akurat legendy kropidłowskie dzięki temu, że język jest taki dosyć prosty, właśnie taki, no jak to w tekstach dla dzieci, no to myślę, są też dobrą podstawą do nauki. Tak, no i też tutaj należy podkreślić świetną robotę pana Darka Majkowskiego, bo teksty z języka polskiego na język kaszubski przetłumaczył, więc to jest naprawdę ogrom pracy, a jest po prostu bardzo skromny, a tutaj należy powiedzieć, że były neologizmy czasami niejednokrotnie w języku polskim, podwisienki i jakieś takie wyrazy, które zardzawiały, myśmy nie wiedzieli w ogóle, co to jest i wcale nie był to prosty tekst. Jak się tak wydaje, że można przełożyć tekst 1 do 1 z języka polskiego na język kaszubski, nie było to w przypadku Kropidłowskiej wcale takie oczywiste. No to muszę potwierdzić, że zwłaszcza takie tej bardzo poetyckie opisy przyrody sprawiały mi bardzo dużo problemów. I w jednym miejscu po prostu zupełnie nie wiedziałem, co zrobić, gdzie ona tam opisuje jakąś polankę, gdzie są jakieś w ogóle jest kilka czy kilkanaście nazw różnych roślin, w tym grzybów różnych. Naprawdę nie miałem w ogóle pojęcia, że takie grzyby istnieją. Nazwy są tylko polskie. Państwo jak chodzicie na grzyby, to może byście sobie poradzili bardziej. Ja chodzę, ja bardzo dużo chodzę na grzyby, ale jednak w ogóle te rodzaje, które ona tam wypisywała, były dla mnie bardzo skomplikowane i trudne. Tutaj zwróciłem się o pomoc i dziękuję Mateuszowi Klebie, który akurat tworzy słownik słowo grzebizny i on mi tam pomógł właśnie, jak po kaszubsku to ponazywać, no bo nie było tego ani w słowniku Sychty, ani w żadnym znanym mi słowniku innym i takie poetyckie opisy były trudne, ale no generalnie myślę, że warto czytać. Ja zawsze zachęcam do tego, żeby czytać przede wszystkim po kaszubsku, więc tutaj Państwa, którzy siedzicie, zachęcam do tego, żeby czytać w kaszubskiej wersji, no bo wiadomo. Ona się łatwiej czyta, co ja na przykład nie piszę po kaszubsku, natomiast czytam i rzeczywiście, jeśli chodzi o wersję polską czy o wersję kaszubską, to jest wiele głosów, że język kaszubski jest tutaj bardzo przystępny i bardzo dobrze się to czyta. Więc wręcz wskazane, żeby czytać tą część kaszubską. A jeszcze tylko też dodam, że jeśli był to projekt graficzki wydawnictwa Region Izabeli Rzący, to były tytuły i tytuły były polskie, nieco większe, a kaszubski był mniejszą czcionką i pan Darek pyta się i mówi, że on jako taki kaszuba mówi, dlaczego ten kaszubski jest mniejszy? Nie mogłem tego zaakceptować, to prawda. Ja mówię, że nie, no to jest do zrobienia, to żaden problem. I dlatego, ale to też dzięki panu Darkowi czcionka tytułów po kaszubsku i po polsku jest taka sama. Byłby to jawny przejaw dyskryminacji, pani dyrektor, więc musiałem Tak, musiał pan działać i słusznie. I bardzo dziękuję za interwencję, bo czasami coś, co może nam umknąć, to gdzieś tak jak tutaj jest po prostu dla pana Darka, to było takie oczywiste, prawda? Pani dyrektor, książki to jest jedno, ale też i to w sumie w przypadku Kropidłowskiej akurat o tym możemy powiedzieć, bo Muzeum Kartuskie wydaje też płyty z utworami w języku kaszubskim. No i właśnie te legendy Kropidłowskiej też ukazały się w takiej postaci. Tak, to tak jak pan Andrzej powiedział, myśmy też wydali bajki kartuskie na kanwie bajek gdańskich, bo ja otrzymałam w prezencie od pana Andrzeja Buslera te bajki gdańskie i rzeczywiście chcieliśmy też, żeby powstały takie bajki kartuskie. I kiedy powstał ten audiobook, projekt też tam to finansował nam powiat kartuski,
to na tej płycie znalazły się bajki Kropidłowskiej. 5 bodajże bajek Kropidłowskiej i w przepięknej interpretacji pani właśnie Magdaleny Kropidłowskiej i Tatiany Slowi. Jej się wspaniale słucha. Ja też zachęcam do tego, żeby w ogóle słuchać audiobooki, bo dzisiaj są bardzo modne podcasty, ale audiobooki też to jest przyjemność słuchania w samochodzie czy gdziekolwiek, w jakimkolwiek miejscu, żeby się wyciszyć. I idealnie właśnie można poznać też między innymi historię na podstawie dawnych podań i ludowych legend, na przykład dzieje miejscowości i także bardzo wiele miejsc przyrodniczych, które występują na przykład w Kartuzach, jeśli chodzi o miejsca archeologiczne, o Górę Zamkową, ale na przykład skąd się wzięła Przyjaźń, skąd się wzięło Żukowo i te legendy są nieco inne, tak jak te, które my znamy dotyczące Żukowa, bo to się nam kojarzy, że oczywiście zakon Norbertanek, to wręcz przeciwnie, tu w tej legendzie jest zupełnie inna historia. Swoją drogą jest bardzo dramatyczna historia o tym żuku i świniach i różnych rzeczach. Serdecznie polecam, naprawdę. Tak. Więcej nie zdradzimy, Mogą bo się Państwo trochę zdziwić, bo całkiem zupełnie inna historia, tak. takiego pochodzenia Żukowa Tak. nie spodziewałem się. To prawda. Pani dyrektor, jakie plany, jeśli chodzi o wydawnictwa? Nie spoczniecie na laurach, mam nadzieję. Sporo się działo, ale tutaj skoro się powiedziało A, to trzeba pójść dalej. No, mam taką nadzieję. Co prawda czasy są trudne i one są też trudne dla kultury i dla muzeów, natomiast oczywiście będziemy się starali szukać środki z zewnątrz i pozyskiwać też sponsorów i chciałabym bardzo, żeby powstawały kolejne audiobooki, żeby być może powstał właśnie audiobook związany z Brewandama Bracy Grimm. Myślę, że bardzo przyjaźnie i bardzo przychylnie też jest nastawiona rodzina pani Ireny i mogliby też nas wesprzeć i pomóc w tym zadaniu. No i być może ten audiobook powstałby nie tylko właśnie po kaszubsku, ale też w wersji polskiej, bo o ile rzeczywiście my tu stoimy na straży popularyzacji języka kaszubskiego, to wiele osób w Kartuzach też chciałoby czytać Brewandę i po polsku, i po kaszubsku. Także żeby też tak bało. Pani dyrektor, muzeum kojarzy się z takim miejscem, gdzie świat się zatrzymał, gdzie oglądamy jakieś rzeczy właśnie... Kapcie. Kapcie i właśnie eksponaty sprzed 100 lat albo jeszcze starsze. Natomiast no, jesteście przykładem takiej placówki, która idzie z duchem czasu, czyli właśnie wydajecie audiobooki między innymi, no ale jeszcze bardziej poszliście z duchem czasu, wydając legendy i w ogóle przygotowując taką wystawę, już wykorzystującą tą rozszerzoną rzeczywistość, tak? Tak. Na początku też nie potrafiłam wytłumaczyć w ogóle, co to jest. Chociaż to już funkcjonuje tyle lat. Tak, wiem, już od jakiegoś tak, czasu jest, tak. ale jednak na Kaszubach to rzadkość i gdyby mogła Pani coś tutaj trochę na ten temat też nam powiedzieć. Tak, no ja widziałam projekt firmy Berda, Małgorzaty Walkosz-Lewandowskiej dotyczący legend z rozszerzoną rzeczywistością w Parku Wieżyce. Ja może tylko przerwę dla tych, Tak. którzy nie znają i nie wiedzą, jak to wygląda. Polega to na tym, że jakby mamy książkę, którą przed sobą nie wiem, otwieramy, przykładamy do tego smartfon albo tablet i to po prostu nam ożywa, robi się w wersji 3D, są jakieś efekty dźwiękowe, mogą do tego być, no po prostu jakieś animacja się włącza, no, możliwości są bardzo różne i jest to myślę coś takiego ciekawego, zwłaszcza dla młodego pokolenia. Otóż tak. Więc właśnie też ciekawe, bo z tego co wiem, to Tak. jak ktoś przychodzi to oglądać, to dostaje tak, jakiś tablet do ręki, Tak. może to oglądać o was. Dokładnie, na tej zasadzie. Tak, i właśnie chcieliśmy też, żeby po prostu była taka wystawa dla młodego pokolenia, gdzie można byłoby z smartfonem w ręku oglądać wystawę. No i ja napisałam projekt i uzyskaliśmy dofinansowanie z Ministerstwa Kultury. Natomiast Małgorzata Walkosz-Lewandowska wykonała grafiki. Grafiki są wykonane na płótnie, nawiązywałyśmy do lnu, czyli to do tej starej uprawy, więc wystawa w ogóle ma tytuł Kaszubskość z korzeni wyrasta i kaszubska współczesność z korzeni wyrasta i nawiązując do tego, że inspirujemy się dawnym dziedzictwem kulturowym Kaszub, no i te grafiki rzeczywiście ożywają. Jeśli się pobierze aplikację, bezpłatną aplikację zresztą z internetu, ze sklepu Google Play, to można tą wystawę posłuchać, pooglądać. Są też kody QR, że są te legendy w języku kaszubskim i w języku polskim w interpretacji pana Zbigniewa Jankowskiego.
Śląskiego. Natomiast kiedy jest na przykład legenda przedstawiająca stworzenie Kaszub, to dodatkowo jak najedziemy na tą grafikę smartfonem, to dodatkowo wyskoczy nam na przykład jakieś tam zwierzę nowo stworzone przez Pana Boga, palec Boży, dźwięki są osadzone w tych grafikach, więc rzeczywiście to jest dużo dodatkowych takich jakby funkcji. I na podstawie też tej jakby tej wystawy też powstała potem książka o tym samym tytule i ta książka ma właśnie takie te funkcje wszystkie też w sobie wkomponowane, więc można ją i kolorować, i można ją słuchać, i można też wykorzystać tą rozszerzoną rzeczywistość. Czyli jest tak na zasadzie coś takiego, jak my też korzystamy czasami z kart płatniczych, tego typu rzeczy. Czyli pani dyrektor w muzeum w Kartuzach i eksponaty, o tym dzisiaj nie mówimy, ale to jest oczywiste, że bardzo ciekawe eksponaty w Muzeum Kaszubskim w Kartuzach można obejrzeć. I działalność wydawnicza, i audiobooki, i rozszerzona rzeczywistość. Rozszerzone muzeum, można powiedzieć, o nowy budynek, rozszerzona rzeczywistość i rozszerzanie Kaszubszczyzny, gdzie tylko się da, to 3 takie rozszerzenia związane z Muzeum Kaszubskim w Kartuzach. Serdecznie zapraszam Państwa do tego, żeby odwiedzić muzeum, samemu się przekonać, jak to wygląda. Tablet, jak widzicie, dostaniecie do ręki, tak? I można sobie spokojnie przejść te wszystkie legendy, poznać, zobaczyć. Przy naszej pomocy też oczywiście, więc oczywiście ktoś my miał też problemy, to służymy pomóż. zawsze pomocą, zapraszamy serdecznie też. Mam nadzieję, że ta gościnność, jaka jest w Gdyni, ona jest również w Kartuzach. A my dziękujemy za dziękuję. współpracę z Kaszubskim Forum Kultury, za te wszystkie rzeczy, które udaje A nam było się... ich trochę, to prawda. Trochę ich było, tutaj pan Tak. prezes już o tym wspominał. Dziękując pani dyrektor za Bardzo rozmowę, za dziękuję. poświęcony nam czas, chcę jeszcze zaprosić wszystkich Państwa do wysłuchania 3 legend właśnie z książki Kropidłowska opowiada legendy kaszubsko-pomorskie, a wykona je wspomniana już tutaj dzisiaj kilkukrotnie Magda Kropidłowska. Magdo, oddajemy Ci głos i zamieniamy się w słuch. Dziękujemy bardzo. Bardzo dziękujemy.